Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Salatan wa salaman kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Sininna tomatoa Puang Allah Ta'ala yang saya hormati, saya muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, ibu-ibu semua yang hadir, saya muliakan alena Pak Imam, sahabat saya, tokoh pendidik, tokoh pejabat. Idi maneng ke hadire, pada mangka maneng upakalebbi, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan kesemuanya pada engka manengngi namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, engkaki si wettue, engkaki hadire untuk papole passuroanna Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu sempajang magribi. Dan alhamdulillah kita bisa melaksanakan dengan berjamaah dan di awal waktu. Karena salat yang terbaik adalah salat di awal waktu dan berjamaah. Tapi de na masalah ko engka tau matengnga massempajang. Karena contoh, iyatu loroe tamai ko balloroi tauwe. Pabbangnge. Iyapa nacappu narekko bang assarai. Upakulingi, tamai loroe narekko balloroi pabbangnge. Iyapa nacappu wettunna loroe narekko bang assarai. Tapi na salat yang terbaik adalah salat di awal waktu dan berjamaah. Tapi iyaro idi rajingngi na mabbere jama, aja tona nero tapake makkeda, de, depi namarikian matengnga massempajang. Aja ne iyaro tapake, iyamiro tau baru-baru massempajang. Tau iyaro terilona masigi mabbere jama, aja nero tapake makkeda, tarona iya munri-munri pi matu massempajang. Larinnoki itu senna. Tidak meningkat ibadah kita. Iya ko to mabbicara wettu, tapi ko to mabbicara keutamaan, salat di awal waktu dan berjamaah itulah yang terbaik. Alhamdulillah, iya magaribi itu bisa kita lakukan. Nasaba Puang Allah Ta'ala nassabari. Malingi adisingeng nikmat luar biasa, teppe sibawa sellengeng. Nasaba, Pak, luar biasana tu Puang Allah Ta'ala, Pak. Taseng itu makkeda iyaro mobil metik sibawa otomatik e baru-baru moto engkana. Tapi ternyata, Pak, lalenna watakkale metteng nengka metik, otomatis. Tau siaga jaro, Pak, nengka metik okko kampongnge, otomatik, mobil metik? Kira-kira 2000-an di? Ya, 2000-an. Tapi ternyata, Pak, riolo pa na riolo, sudah sejak dulu, Pak, metik sudah ada dalam diri. Kegana contohna, Pak Ustaz? Contoh, Pak, ko temeki. Ya ko temeki, Pak, ya ko meki paja teme, meni mappisau teme, engka galai puta na paja. Degaga kapa di? Engka galai pessa na paja massolo. Engka galai puta na paja teme. Degaga, Pak. Jadi sebenarnya, Pak, metik dalam diri itu sudah lama ada. Riolo pa na riolo engka. Pada miko tu makkita, Pak. Itu kameramengnge wita. Engka tu naputa-puta jolo, nappa makessing hassele'na. Engka, Pak. Engka naputa-puta jolo. Kamera lagi le pake, le pessa-pessa jolo tengngana, nappa fokus. Tapi kira-kira di matatta, lai puta-puta ke jolo matae, Pak, nappa manessa pakitae. Langsung otomatis, Pak. Di situlah keluar biasanya nikmat Allah kepada kita. Jadi ternyata iyaro otomatis, Pak, riolo pa na riolo engka ko watakkaleta. Sudah ada dalam diri kita. Barakka niga Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia passalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi junjungan dan panutan kita. Siddi bang Nabi. Siddi bawang Nabi tarongngi doa mustajabna. Niga natorang umma'na. Niga bawang? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi laingnge, Pak, pura manenni napake. Nabi Ibrahim purani. Wettunna itunu, 40 essona, 40 wenninna itunu, wilo silampa lagi de nanrei. Aga nabaca? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Nabaca Nabi Ibrahim, passalamai pole Puang Allah Ta'ala. Purani nabaca doa mustajabna Nabi Ibrahim. Jadi taparatteni matu ko to lisu ko. Lisuni patokong perogasta. Nappa le baca ke 40 iya dongnge. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Selesai ni baca rekko 40, tacoba-coba ni tudang yase'na komporo'e nangnge pura ipatuo. Kira-kira makku ga atau de? Bisa jadi makku, bisa jadi de. Siapa tahu imaseki. Tapi ko iya, Pak, de ubarani. Tapi siapa tahu di antara kita ada yang berani, Pak. Nah. Purani napake doanna Nabi Ibrahim. Nabi Yunus pura toni, wattuni yamma pole bale. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro nabaca passui, passalama'i massu pole wattanna balewe. Iyatona tu le pake mancaji pabbura lomo, iya ko engka makkunrai melo mimmana, iyanatu marepa le bacangngi, sapuro ko wattanna, atau iyo bacangngi ko wae, nappa le pinu cedde, insya Allah mabbarakka ero. Malomo, de namaladde masessa makkunraie. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tapi engka ko makkunrai mimmana, engka pa lebih mujarab. Iko pembukaan siddi ni, Pak, engka kamma punna anak atau beneta atau anakta mimmana benena, pembukaan siddi ni. Pabbura kaminang malomo itu, Pak, tania doang. Iyalengngi benewe atau ipaddapperengngi benewe dita 10 juta. Iye, ipaddapperengngi di 10 juta. Aja neleng, de to neleng, ipaddappe bammi. Iya ko pembuka siddi ni, Pak. Pembuka siddi mo 100.000 di. Iya ko anu ya. Ipaddapperengngi di 10 juta. Nappa ipodanni makkeda, "Sayangku, cintaku." Iya ko lai sesarki, nalai tu di dottoro'e, nalai di dottoro'e. Tapi ko dene sesarki melahirkan normal, ojangnge tu die, balancai tu die, lauko healing, lauko jokka-jokka, agi-agi memang mellangngi tu die, cappuri tu 10 juta. Insya Allah barakka ero, Pak, turi nagalakka tu alena beneta makkeda, aja banna le sesarka, magala mokka meddeng. Mabbarakka ladde itu, Pak. Saya sejak 2008, Pak, ceramah sampai sekarang, alhamdulillah, banyak jemaah yang melapor, "Ustaz, alhamdulillah, mabbarakka ladde nasa itu tasengnge." Nah. Niga pi Nabi Musa, pura toni napake doanna, Pak. Wettunna ilallu pole Firaun beserta bala tentaranya, nadapi wiring tasi, de naga nola. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Attettekangngi tongka'mu, Musa." Natettekang Nabi Musa tongka'na, terbelah lautan sampai 13 belahan. Nasaba 13 kaumna Nabi Musa nolani mallaleng. Ilallu pole kaumna Firaun beserta bala tentaranya Firaun. Ditenggelamkan Firaun pada saat itu, ipassalama'i Nabi Musa. Purani napake doanna mustajabna Nabi Musa. Niga pi, Pak, Nabi Adam, pura toni. Nabi Adam, Pak, pura itipu pole Iblisi, itipui. Jadi sebenarnya itu Nabi Adam, Pak, bukan dia melanggar sendiri, itipui kasi, itipui pole Iblisi. Kan makkeda Iblisi, "Adang, engka karewa pole Puang Allah Ta'ala, makkeda weddinni manre, iyatu buah khuldie weddinni manre." Na iyaro Nabi Adam, de najolo nakonfirmasi ko Puangnge, makkeda, "Eh, Puang, tongeng moga je naseng Iblisi e." Tapi iyaro Nabi Adam kan langsung ni mateppe, de atanna naseng Iblisi mabbelle atas nama Puang Allah Ta'ala. "Eh, Adang, weddinni naseng manre tu buah khuldi," naseng Puangnge. Jadi iyaro Nabi Adam tanpa dikonfirmasi, langsung dia makan. Jadi itu, Pak, ko engka aga-aga, engka kareba, aja jolo tappa temme'i. Aja jolo tappa temmeteppe ladde. Konfirmasi dulu. Apalagi ko kareba-kareba temmanessa, konfirmasi dulu. Makkeda tongeng moga je tu. Nah, makanya Nabi Adam, dia tidak konfirmasi, langsung nanre bawang. Sehingga Allah pada saat itu keluarkan dia dari surga. Tapi engka doang isuro baca ya, Adang, baca ya doangnge supaya weddikko paimeng pattama surga. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Jadi purani napake doa mustajabna Nabi Adam. Niga meni bang Nabi, ciddi meni bang Nabi de napake doa mustajabna. Nataroangngi umma'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking cintanya, Pak. Saking cintanya Rasulullah kepada umatnya. Maka madorakaki narekko de nagenna salawatta, ekka sisebbu siesso siwenni. Makanya, Pak, di mana-mana, Pak, saya sering bawa begini. Ko tania tasbih ripesse-pesse'i digital, saya bawa begini, Pak. Dan santri saya, Pak, di Madrasah Sanawiyah Rappang, memang saya wajibkan, Pak, bawa tasbih. Dan saya targetkan itu, nak, 500 siesso siwenni, de dikurang. Paling cedde 500. Anak-anak, Pak, santri di Sanawiyah Rappang saya wajibkan bawa tasbih, Pak. Kalau tidak bawa, dikasih sanksi. Nah, saking pentingnya kita bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako amala'ta mi attuang attama suruga, Pak, marejjing. Iyana tania pammasena Puang sibawa syafaatna Nabitta, marejjing. Bapak Ibu sekalian hadir. Engka mopa wettu miraja. Kemarin saya Isra Mi'raj ceramah di Mojong Dalam. Masih ada nuansa Isra Mi'raj. Jadi, de' tona sala urampe cedde sempajangnge. Sebelum tamaka judul. Nasaba iyaro matu melo urampe judul ceramah, beberapa hal atau siare-are laleng untuk mancaji wallinna Puang Allah Ta'ala. Siare-are laleng untuk mancaji wallinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu wallie, Pak, onronna matu sideppe Nabitta. "Ala inna auliya Allahu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Hanya wali-wali Allah yang tidak ada rasa takut, tidak ada rasa sedih, bahkan ipassalama ekko matu esso ri munri, linongi, lino, lalenna lino, manyamengi atuo-tuongenna. Siapa itu, Pak? Waliullah, wallinna Puang Allah Ta'ala. Dan semua orang, Pak, berpotensi mancaji wali. Tasangammai makkeda gurutta bang amo dalle, nda. Gurutta bawang Imam Lapeo, gurutta Yusuf Al-Makassari, Syekh Keramat, oko Tella-Tellang. Tania ero bawang wali, Pak. Kita semua berpotensi, Pak, jadi wali. Dan semua orang, Pak, berpotensi jadi wali. Meskipun kita melalui jalur lain. Jadi meka matu rampeangngi jalur aga wedding yola, na wedding tokki mancaji wali. Bahkan kata gurutta Kiai Haji Bahuddin Mursalim, yako engka to de nancaji wali laleng atuo-tuongenna, Pak, masussa atuo-tuongenna. Upakkolingi, yako engka to de nancaji wali, Pak, masussai atuo-tuongenna ko lino. Nasengngi gurutta Kiai Haji Bahuddin Mursalim, guru besar Nahdlatul Ulama di Jawa. Tapi sebelum ero, meka jolo rampe cedde masalah sempajang. Itu, Pak, ko to mabbere selleng, ipassalamai tauwe kanang. "Assalamualaikum." Upassalama maneng ko kanang. Mabbere selleng siki kiri, upassalama maneng sebelah kiri. Jadi itu maknana pabbere sellengnge. Jadi ko purani massempajang, ipassalama maneng itu tauwe kanang kiri. Jadi ko selesaini massempajang, aja ni tamassusi caritai tauwe. Woi, manu nangi anu, padahal purani napassalama ro. Allah massu mopi caritai anu. Padahal silolona pura napassalama lalenna bere sellenna sempajanna. Nah, dia itu na bermakna passempajatta. Nah, itulah maknana bere selleng laleng sempajang. Nah, yang kedua, Nabitta diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Aga hikmana, Pak? Bettuanna ada, Ibu, iyako kalawa-lawaki jokka-jokka, lippa-lippangi masigi. Seperti Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, aga hikmana? Bettuanna idi, Pak, iyako kalawa-lawaki, lippa-lippangi masigi. Mega moja anggota lippami, Pak, lippa bami teme. Iya. Manu moja ko kemi WC na masigi teme, engka mo, engka lalo apa de lalo, bammu otona ibanna teme. Engka lalo apa ko laleng lo enre, keppa maneng kata listrik, okko ro bengko, ada ko lao rasa marepa yonri teme. Magi waseng tanu to leppang WC na masigi. Meskipun marejji tu, Pak, ko de nakenna te hidayah. Maka penting mereka didoakan yang belum dapat hidayah. Leppa-leppangi masigi. Nah, makanya, ya ko tania wettu sempajang lima wettu, leppani massempajang duha. Ya ko tania wettu duha, sholat sunnah mutlak saja. Atau sholat sunnah wudu, atau sholat sunnah tahiyatul masjid. Yang penting ya ko kalau-lawaki jokka-jokka, leppa laloki masigi. Nappa ko runtuki celenga, patamai laloi. Ada teman di majelis ulama, Pak. Majelis ulama kabupaten. Iya nasa ustaz, barakka iyaro. Barakka iyaro uamalkan, iyanaro salah seddi mancaji saba usalama. Eko loka Juppandang, mallo lisu. Pole ka nasa Pangkajenne, meka lo Juppandang, leppa nattu ko sekitar Pare-Pare. Leppa na ko masigi massempajang duha patanrekang. Nappa lo koti kantongku, pattami celengangnge 50 sebbu. Selesai ro massuna pole masigi, oh, mabbala na lo. Mabbala na lo Juppandang, yakin nga makkeda napassalama ka Puangnge. Apa makkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkena tolla abalae. Mabbala na lo, alhamdulillah, salama ka mallo lisu. De toa maling-maling, mabbala ama. Apa laingi mammaling-maling, laingi mabbala. Jadi leppa-leppangi bulo masigi. Kong ketalawi, leppa-leppangi. Minimal sholat sunnah dan kasih masuk celengan masjid. Eko de tulle 100 sebbu, 2 sebbu na, 5 sebbu na, 10 aga sebbu, 20 sebbu. Namo de na mega, namo 2 mi juta. Tergantung kemampuan kita. Sininna tau matappue na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agapi Nabitta ipenre si. Wettunna menre di Sidratul Muntaha, "Attahiyatu mubarakatu salawatu thayyibatu lillah." Aga nabaliangngi Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Eh, nabikku, upassalama'no. Upassalama'no ya Rasulullah, eh Muhammad, upassalama'no. Tapi ternyata Pak Nabitta, de' namelo ko alena bassalama. De' namelo ko alena bacca diddinna salama, macinna ko melo maneng, yekko salama manengngi umma'na. Ampai tu ko tahiya'e itambai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Eh Puang, de' umelo ko ya bassalama, meloka ko salama manengngi umma'ku. Namo tu Pak ko lino ko mega waramparang, bo mattingka bola, siattingka. Oto berderetan banyak, istri berderet empat, cantik semua. Tapi ko cadiditta mi Pak tuo ko kampongnge Pangkajene, makanja ga seddi Pak. Degaga nyameng Pak. Namo sogi loppoki baine maka ega waramparang kamaneng ai. Iya ko cadiditta mi tuo ko Pangkajene, degaga nyameng Pak. Makanya Rasulullah Pak, de' namelo ko alena bassalama, tapi macinnai ko salama maneng umma'na. Iyana wedding yaccontai Pak, makkeda aja na idi bawang mi salama, makanja ko salama maneng tauwe. Makanya itu Ustaz Pak banyak mengajarkan doa-doa, amalan-amalan, zikir-zikir, magai. Macinna mettoki idi ko salama maneng tauwe. Macinnaki ko bahagia maneng tauwe. Macinnaki ko salama maneng te lino, salama ti matu ri sri murinna Puang Allah Ta'ala. Makanya Pak, ya ko masalah leang, kadang masalah hukum Pak, kadang saya memilih ada hukumnya makruh, ada hukumnya haram, ada hukumnya halal. Kadang saya sampaikan semua. Tapi ko sempajang Pak, saya agak keras. Ya, ko sempajang lima waktu. Saya kasih tahu santriku Pak di Sanawiyah Rappang. Eh nak, salat itu wajib. Ada orang yang boleh tidak salat nak, siapa? Orang gila. Jadi nak, kalau engkau tidak mau salat nak, gampang. Cukup jadi gila saja. Ya. Upodangi miti santriku ku Sanawiyah Rappang, Pak, saya agak keras. Upodangi enak. Itu sempajang enak wajib. Engka mona tau wedding de' nassempajang niga? Tau jangeng. Jadi ko engka tau de' nami massempajang, ya ko engka tau de' nami massempajang, gampang. Ancaji banni tau jangeng. Selesai persoalan. Saking pentingna Pak, ya, yasengnge sempajang lima wettu. Saking de' nawedding tettang yasengnge sempajang lima wettu. Bapak Ibu sekalian hadir. Ya, engka mopa wettu. Jalur-jalur untuk mancaji walli. Nomoro siddi. Makkeda gurutta Kiai Haji Bahaudin Mursalim, iya ko de' nancaji walli tauwe, masussai atuo-tuongenna. Nomoro siddi, jalur kewalian pertama, Pak, nomoro siddi lakkai. Nigi-nigi lakkai. Kapang engka lakkai pole jama-jamanna majjama, lisu lao bolana matekko. Lettu bolana, nasenni ro engka benena duppaiwi sibawa cawa-cawa sibawa mibburengngi kopi. Ternyata, Pak, iyaro lakkaiye pas lettu bolana lainanna, lainoko. Mannanna talagaro benena. Tapi iyaro lakkaiye, Pak, nasappuru arona sabbara. Aga napau? "E Puang, sabbaraka mammekkoka, namomani mannanna beneku, de lau baliwi nanna, de lau baliwi cai mannanna beneku. Sabbaraka." Magi nasabbara? Nasaba uwingngerangngi Puang pappedecenna beneku. Alena maneng murusui pakeakku, alena murusui anreku, alena murusui anakku. Sitetti darana wettunna najajiang anakku, sitetti turu puse'na wettunna nurusu anakku, sitetti wae susunna wettunna napasusu anakku. De ulle mpalai Puang lettu kama lino. Ampai sabbaraka mammekko, de waccio macai narekko mannanna beneku. Iyana, Pak, e lakkai mancaji walli. Tulle mosa dikira-kira, Pak? Tulle mo? Yako tulle, Pak, mancaji walliki. Yako mateki matu, Pak, loka siariki. Karena kita walli. Ya. Minta berkah, eh Puang, alengnga barakka. Pada toha bateta malangi barakka, iwallie jamaahna Masjid Rahmat Tallumae. Ya, lulusuki mancaji walli, Pak. Makanya Umar bin Khattab, Pak, melebihi jabatannya presiden, ternyata inanna mato pole benena. Inanna aga napau? De ubaliwi cai ko mannanna beneku, alena murusu anakku, alena murusu pakeakku, alena murusu iya maneng, sabbaraka mammekko, nasaba iya tu asabbarakengnge, Pak, de to nabutuh modal. Dan pahalanya luar biasa. Nah, yang kedua, engka mopa lakkai mopa ya, Pak? Lakkai mopa ye. Ko meki mancaji wali, Pak. Lakkai mopa ye. Engka salah siddi syekh. Iyaro, Pak, liwe' pannannakenna benena. Liwe' pinanna'na. Pokokna siddi le pau sisebbu napau. Maccicopa je mannoko. Kikkiri asenna, pokokna siddi le pau sisebbu napau. Capapa, capapa, capapa. Oh, magala manenna, Pak. Sehingga marepa ilainanna ya Syekh. Makkedai santrinna, "Ya Syekh, ceraikan istrimu. Tella bawanni benemu. Manengka makkuaro pannannakenna, manengka napakkuakiro nananna ladaki, tella banni beneta. Ceraikan dia." Makkedai Syekh, "Saya tidak akan menceraikannya." Makkedai santrinna, "Wahai Syekh, nanti kami yang membiayai perceraiannya. Kalau ada biaya perceraian, nanti kami yang biayai." Makkoro naseng santrinna, makkedai Syekh, "Saya tidak akan menceraikannya." Kenapa? Aga alasanna, Pak? Makkedai Syekh, "De ume tellai beneku, namo meni liwe' pannannakenna paccecera pannokokang. De umelo tellai, magai. Upikkiri sedding, upikkiri, mitauka sedding, aja ammaha, lau tellai beneku, namallakkai monrisi, engka si matu araoni napanrasai nenna i monrinna iya." Upakkulingi. Makkedai Syekh, "De umelo ceraikangngi beneku, magai. Mitauka sedding, lau pikkiriki sedding, aja ammaha utellai beneku, namallakkai monrisi, naengka si matu napanrasai nenna araone i monrikku. Jadi taroni iya bawa cediddikku napanrasai nenna, uperrengngi." Makanya, Pak, ko engka beneta pannennakeng, Pak, teperrenni, Pak, teperrenni. De tutu nametta, Pak, de nametta. Iyana mate na. Kan itu kematian ini, Pak, pasti datang. Al mautu ya'ti baghtatan. Kematian datang tak disangka-sangka. Iyana mate na, Pak, selesai toni. Tapi barang-barang yolo, dia sekadar lakkai ga bene toga. Yang jelas, Pak, ko meki lulusu mancaji wali, Pak, iyaro tola. Kelima seddi, Pak. Jalur kedua. Misal, Pak, jadi jalur kedua, Pak, mancaji wali. Iya. Jalur ketiga. Mudah-mudahan ko de tulle ro dua, iya nasi ketellu e. Ada banyak pejabat di sini, Pak. Ada pejabat. Iya. Engka to tu, Pak, carana pejabat e mancaji wali. Iyaro ka pejabat e, Pak, kadang kan matanre anronna. Biasa engka pejabat nonri atampoangeng. Padahal engka hadis makkeda, "La yadkhulunal jannata man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibr." Tidak akan masuk surga orang yang punya kesombongan dalam hatinya meskipun pada rajanna kama-kamae. Jadi maderri tu, Pak, engka pejabat nonri atampoangeng. Tapi ternyata, Pak, carana pejabat e mancaji wali engka. Kegannero, yako manrei, yako minungi. Manrei minungi, aga napodangi Puangnge, "Eh, Puang, maje ero nengka ya malenga anre di. Eh, Puang, ternyata pale iya ko de wanre de winung, de ulle, Puang, makkamale malemmaka. Ternyata, Puang, iya pale pejabat ka, iya, Puang, nangkalinga bacaku tauwe. Tapi ternyata, Puang, iya ko de wanre de winung, malemmaka, Puang. Ternyata saya masih bisa bergantung kepada makhluk. Malemmaka, Puang, ko de wanre sibawa winung." Jadi ko engka pejabat nulle pau iyaro warekkade, Pak. Nulle pau iyaro warekkade, itu pejabat mancaji wali tui. Berarti jauh dari kesombongan. Ternyata, Puang, ko depe wanre ko de winung, malemmaka, Puang. Saya masih bergantung kepada makhluk. Namo mani pejabat ka, tapi saya masih bergantung kepada makhluk, yaitu terutama makanan. Nah, sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala. Telluna jalur kewalian nasaba wettue meloni nadapi issa, engka tu laleng, Pak, ko meloki nadapi umuru'ta ramalang. Melo manengngi nadapi umuru'ta ramalang, Pak. Apa iyatu, Pak, ko melo ramalang, alhamdulillah mega tau botting. Tapi mega tau tau mate. Iya, mega to je tau pamate ko melo ramalang. Iya. Iya. Tapi aja mutami tau nomoro siddi. Ko meki ipaddapi umuru'ta uleng ramalang, ketu marepa nabaca imatta. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Yang kedua, engka tellu ko meloki itambai umuru'ta. Ternyata, Pak, iyatu umuru'e wedding itambai. Wedding itambai, Pak. Ai di, Pak Ustaz, engka ayat makkeda, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Dena yunduru sidati, de to dipamaju sidati. Memang idi de tullei Puang Allah Ta'ala nulle. Idi mi de tulle tambai, tapi Puang Allah Ta'ala nulle. Makanya menurut hadis e, engka tellu, Pak, tau wedding itambai umuru'na. Siddi, tau de'e namadoraka lao ri tu de pajajianna. Nomoro dua, tau magala'e massidekka, tau mabessae. Tau mabessae, tau magala'e massidekka, Pak, itambai umuru'na. Nomoro tellu, Pak, orang yang rajin silaturahim. Tau napoji silaturahim. Engka sahaba'na Nabitta, makkedai malaika'e, "Tellungesso mani ucabu nyawana ye sahaba'mu ya Rasulullah." Nisseng Nabitta, ampe Nabitta nolli tellungesso lao silaturahim. "Sahaba'ku, accuko. Ko loka silaturahim, accuko." Nadapi tellungesso, tennyana malaika Israil engka pole, Pak. Niga mani? Malaika Jibrilu mani engka pole. Aga napau? "Ya Rasulullah, meka karebai ko makkeda, utambai umuru'na yetu sahaba'mu." Iyanatu nakkeda hadis e, "Man ahabba yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi, falyasir rahimahu." Nigi-nigi to melo isempoi dalle'na, nigi-nigi to melo ilampeiang umuru'na, falyasir rahimahu, perarat tali silaturahim. Jadi ko makanja sisumpungenna tae padanna rupa tau, masempo dalle, itambai umuru'na pole Puang Allah Ta'ala. Ini saja yang sempat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.